Wah. Tak. Uish, tak. Langsung dah mati buah. Sudah tu, pai ka rumah. Kecek ka urang rumah, piak-piak buah gulai buruang ko nah. Jadi tu, manyiapkan satu perlengkapan untuk digulai. Atu, lado, alai. Bawang, bawang kunyik-kunyik, bawang perai. Aduh. Lado, supadeh. Sado-sado alah je lah. Untuk digulai, ko. Azo pai pamarasian ka batang aia lu, yo. Jadi, yo. Siko ado batang aia lo. Lain. Ndak ado, yo. Siko banda ado, yo. Banda ado. Yo, yo, ado, yo. Sudah itu pai ka batang aia. Kalau di kampuang kan banyak batang aia, nah. Batang aia namonyo, ndak sungai namonyo, nah. Pai ka batang aia. Sudah tu tibo batang aia tadi ko. Dibarasiahan buruang tadi ko yang ditembak aja ko. Barasiahan buruang tadi ko. Sudah tu mandi, yo. Ari lah sore. Lah mandi. Buka baju, sadolah lah. Kalau laki-laki tu buka baju sadolah, mandi. Sudah tu dibayar mancilang saabih-abih badan. Lansuang apak tu manembak. Lansuang takelejek apak tu, lansuang. Apak tu itu kan pada bunyi, takaji lah. Kan iyo nah. Tembak apak tu. Tak! Lansuang mati. Indak. Lansuang bapindah tampek, tapi bapindah alam. Sudah tu, jago dari apo tadi ko, dari mancilang tadi ko, dicaliak badan lah barubah. Partamo laki-laki barubah manjadi padusi. Dicaliak baju tadi ko ilang, dicaliak buruang tadi ko ilang lah dapek. Apo nan awak cari? Apo nan awak galak? Asiak-asiak je badan ai. Iyo, dia kan jaleh dari tu nah. Dia pai mamanaskan buruang. Nah, itu dia. Buruang makan. Iya. Sudah tu kan dibarasiahan tu pai mandi, buka baju sadolah ne. Sudah tu ditembak dek patu, tar. Baubah inyo manjadi padusi, dicaliak baju nan ko hilang, dicaliak buruang nan di badan.